Hi, how are you today? 반갑습니다. Jay, nice to meet you. 반갑습니다. 반갑습니다. 네. Can you tell us a little bit about your company? 우리 회사는 파나소닉 로봇 시스템 전문 기업입니다. 용접 로봇을 운영을 하고 있고요. 용접 로봇을 가지고 알루미늄 용접이나 서스 용접이나 스틸 용접을 진행할 수 있는 회사입니다. Wow, so they're making these. It's Panasonic. Everyone knows Panasonic, and this is their automated welding robot. Looks like they're working with different materials. 그 소재가 여기 알루미늄, 네. 여기는 스틸. 네네. 그 더 다른 것도 가능한가요? 스테인리스도 가능하고 레이저도 가능하고요. 그래서 우리 시스템은 용접을 하면서 모니터링까지 할 수 있는 시스템이 운영이 됩니다. So we're not just seeing the robot at work here. You can see the robot. It's working on aluminum, steel, and stainless steel. But there's their monitoring system, so you can see exactly what they're producing and exactly, I believe, temperature control and other things as well. 맞습니다. 이거 신제품인가요? 네, 신제품입니다. 그럼 올해 처음으로 보여주는 건가요? 계속 나와 있었고요. 우리 그 소부장 전시회는 3회째 출품하고 있습니다. This is their new product and they're showing it today. They've been in development for a while. There's information in both English and Korean if the international community is curious as well. It's Panasonic, so 국내적으로만 쓰는 거 아니죠? 네, 전 세계적으로. 네, it's Panasonic. It's not just in the Korean domestic market. It's used all around the world. Let's see, what else? So 거기 뒤에 어떤 거 보여주고 있나요? 지금 우리 시스템들이 보면 이렇게 원주 타입을 용접하는 포지셔너가 운영을 하면서 로봇가 대차를 타고 레일을 타고 운영을 하는 거예요. 그러면 전반행적으로 용접을 진행할 수가 있는 거고 기본적인 시스템들 그리고 우리 전신주 같은 우리 그 어디냐 하이패스에 보면 큰 기둥들 같은 시스템들. High pass. Okay, so you can see in the back here the different systems in which the robot's being installed and used. In the back there's a rail system that the robot's basically tracking on, and then there's a high pass column system here as well. I'm not an expert in robot technology. If you want more detailed information, come on down and meet the expert over here. These are all looks like pieces and parts they produced as well. This is really cool. 그럼 이번 전시에 나온 목표 뭐 있는지 좀 설명해 주실까요? 고객사를 확보를 하는 거고요. 그래서 용접 우수한 용접 품질을 제한해서 자동화 시스템 도입을 하는 게 가장 큰 목적입니다. So, of course, like other companies as well, their reason for coming out at this exhibition is to connect with more consumers and more businesses and to advertise their product. If you're looking for a welding robot, looks like the place to come. Thank you so much for your time today. 감사합니다. 네, 감사합니다. 와우.